Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum, mo fami e mwa, nou bann vwazin, se bann non-mizilman, me zot bien zanti e zot bien helpful. Eski nou andrwa pran e manz bann gato ki zot ofer kan ena zot fet? Zot dir ki zot pa fer lapriyer lor sa bann gato la. Eski nou gagn drwa osi al manze e asiste maryaz kot zot? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Daoud Nouzir. Normalman, ena diverzans ant bann oulama lor lakestion aksepte gato de bann non-mizilman dan moman ki zot pe fer bann fet. Me lopinion pli otantik, se ke si sa bann gato la pa finn fer pou bann divinite, pa finn fer pou onor bann divinite, me selman enn fet kiltirel, alor pena okenn problem. Sa se premie parti. E deziem kiksoz ki tre inportan, eski ou gagn drwa al manz kot sa bann la e al zot maryaz? Li parey kouma ou pe demann mwa, eski nou gagn drwa al kot enn mizilman al maryaz? Larepons li pou tom parey. Eski kan ou pe al manze laba, ena bann dezobeisans, eski pou ena mixite, eski pou ena bann aksion anti-islamik? Alor, si pou ena tousala, ou pa gagn drwa ale. Parey kouma kot enn mizilman. Eski sa maryaz la pou ena lamizik, pou ena mixite, pou ena lindesans? Si sa maryaz la pou ena tousala, ou pa gagn drwa ale. Me si sa maryaz la pena lindesans, se zis enn formalite, dan enn hall ou asize, kot pena okenn mixite, pena problem. Si ou'nn al manze, zot pe respekte ou relizion, setadir zot pe met madam separe, misie separe, pena okenn lamizik, alor ou kapav ale. Me selman li inportan osi pou dir ou, se ke gard bon relasion avek enn vwazin e bann non-mizilman, li tre inportan, me avek ki lintansion? Avek ki lintansion nou gard bon relasion avek enn vwazin ki pa mizilman, oubien enn koleg dan travay ki pa mizilman? Nou gard bon relasion avek zot pou de rezon prinsipal. Nimero 1, pou ki zot kapav trouve bann bon kalite ki bann mizilman ena. Savedir pou zot kapav gagn frotman avek bann mizilman e zot realize kouma Lislam se enn bon relizion. Sa se premie rezon ki fer nou gard bon relasion avek zot, parski azordi, boukou bann non-mizilman, zot gagn enn move limaz de Lislam, swa atraver media, bann foste, oubien atraver bann move konportman de bann mizilman. Alor zot finn asosie sa bann move konportman avek lakominote. Alor donk, petet, ou azir bien avek zot, ou gard enn relasion avek zot, petet zot kapav rann zot kont, se ke sa bann dimoun ki finn mal azir avek zot la, se pa Lislam. Deziem rezon ki ou gard bon relasion avek bann non-mizilman, se ke atraver sa, ou gagn loportinite pou koz Lislam avek zot, pou transmet zot le mesaz de Lislam. Alor, pou sa de rezon la, prinsipalman, ki nou gard bon relasion. Nou pa gard bon relasion avek enn mizilman selman akoz, a tit kamaradri, oubien akoz mo kontan li, non. Se sa de rezon la. Alor donk, si tou bann kondision, kouma nou finn explike, li reini, alor pena okenn problem, ou kapav al manze, oubien ou kapav al so maryaz, sinon ou pa gagn drwa ale. Kestion swivan. Salam aleykoum, inn arive enn madam e enn misie inn fer bann erer dan lepase, sakenn inn tronp zot kamarad e zot ti ena relasion fizik. Osi avek dimoun, ena, eski avek dimoun. Eski bann madam la osi, ek madam, eski madam la, misie la, zot nika inn kase, zot realize. Zot realize seki zot finn fer pa bon. E zot finn fer ghusl, zot finn lir kalima, e zot finn fer de rakat nafil tawba. Eski zot, ant zot, zot nika inn kase? Savedir, dan kreol sinp, savedir ki de dimoun, misie e madam, enn koup marye, zot finn tom dan zina, sakenn inn fer zina, e la zot pe demande eski sa aksion ki zot finn fer la finn anil zot maryaz. Zot finn fer tawba, zot finn repantir. Alor, donk, zot finn fer tawba, zot finn repantir, alhamdulillah, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zot repantans, e zot nika, li pa'nn kase. Osi lontan pa finn pronons talak, zot nika pa finn kase. Savedir ki zot ankor misie madam, Allah Ghafourur Rahim, Allah li pardoner. Me, si enn ant sa de la, li pa'nn repantir, li pe kontign fer sa pese la, li pe kontign res dan sa pese la, la li vinn obligatwar lor lot la la pou donn li divors. Si madam la pe ankor kontign viv dan zina, misie la obligatwar bizin kit li. Si misie la pe kontign viv dan zina, misie la, madam la obligatwar bizin kit li. Si li pa le repantir, la li bizin. Me selman dan oka la, setadir si toulede finn repantir, inshallah, zot tawba inn aksepte e zot ankor misie madam. Kestion swivan. Assalamu alaikum, si enn madam, li ena pou al dan karantenn, me so misie pa pe otoriz li pou al tousel, ki li bizin fer? Jazakumullah khairan. Kestion la, li paret, li pa enn kestion, vedir, li pa enn kestion normal, dan lesans ke kan finn konsider ou enn dimoun potansielman afekte par COVID-19, ou pena swa ou. Li pa dan diskresion, se pa pe demann ou eski ou anvi al dan karantenn oubien anvi mars marse lor sime. Se enn lobligasion. Alor, dan lobligasion, ou misie pena swa ladan. Ou misie pena swa ladan. Savedir se bann konsekans ki nou bizin asime swit a nou neglizans oubien swit a ki nou finn vinn enn viktim. Alor donk, ou misie pena okenn swa ladan, si pa ou pou al tousel, ou pa pou al tousel, se ki nou bizin, dan sa bann moman la, vedir, esey tan ki posib, trouv enn solision ki nou madam, li akonpagne madam si posib, me sinon, li pa dan nou diskresion, se lalwa li koumsa, e lalwa finn inpoze lor nou koumsa, me eski nou koupab devan Allah? Non, nou pa koupab devan Allah si nou pa ti neglizan. Si inn arive, inn pran nou madam inn ale, e nou, nou pa'nn afekte, zis nou madam inn ale, nou pena swa, parski li pa dan nou lame sa, Allah li pardone, inshallah. Kestion swivan. Salam alaikum, nou enn organizasion ki finn gagn enn terin 1.5 arpan agrikol an donasion pou fer masjid. E bann lamezon, e osi pou konstrir bann lamezon ki apel, pou bann ki aksepte Lislam e ki dan problem. Me vi ki terin la, li agrikol, gouvernman pa pou donn nou permision pou ranz lakaz lor la. E pou fer terin la vinn rezidansiel, li pou kout boukou letan e boukou larzan. Mem si nou finn ranz kat lakaz pou kat fami revert, dapre Lislam, eski li bon ki nou kontign ranz lakaz, terin la pou ed dimoun, oubien nou bizin swiv prosedir gouvernman? De lapar de nou frer Adil. Alor, dan sa ka la, nou bizin konpran, frer an Islam e ser an Islam, nou pe viv dan enn pei miltirasial. Alor, boukou bann dimoun, bann lezot relizion, zot lizie brake lor lakominote mizilmann. Sa ki malere ladan, se ke parfwa arive, enn mizilman li komet bann betiz, li ena bann vilin manier, li ena vilin konportman, me sa konportman la, sa bann manier la, sa bann vilin manier la, et asosie avek larelizion. Alor, bann non-mizilman, zot dir, get mizilman kouma ete, get Lislam. Alor donk, sa se enn gro problem. Se ke nou, nou bizin fer nou zefor pou fer disosiasion ant aksion enn mizilman e larelizion. Larelizion de Lislam, li parfe. Alor donk, parfwa arive, nou bann konportman salir limaz de Lislam. Nou pe viv dan enn pei kot ena bann lalwa. Alor donk, kan finn donn nou sa later la, ena bann kondision lor la. Ena bann kondision ki nou pa gagn drwa konstrir lakaz. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, "Al-muslimuna ala shurutihim." Enn mizilman, li bizin respekte so bann kondision ki li finn fer. Si mo finn fer enn kondision, ki mo finn pran sa later la pou konstrir enn masjid, e kondision ki ofisiel, se ke pa gagn drwa konstrir bann abitasion lor la. Alor donk, mo bizin respekte mo kondision antan ki mizilman. Mo pa dir non, be sa gouvernman sa. Oubien ena bann mo ki bann dimoun, sirtou bann ignoran, zot pa konpran ki vedir sa, zot servi twarout. Nou pa ekout twarout. Non, nou pa koz koumsa. Nou dir, eski enn mizilman bizin respekte le kondision? Wi, dan Lislam, nou bizin respekte le kondision. Si ou finn gagn terin agrikol, e kondision terin agrikol, se ke nou pa gagn drwa konstrir abitasion, nou pa gagn drwa konstrir. Alor, enn pwin, se tou. Alor, si nou fer fi de sa lalwa la, nou al alankont de sa lalwa la, petet nou panse gouvernman pa pe dir nou nanye, oubien gouvernman ki pou kapav fer nou. Nou montre nou koumsi, koumadir, nou bann dimoun ki nou gro lebra nou. Gouvernman ki pou kapav fer nou. Nou finn ranze. Pa bliye ke nou ena bann regar lor nou. Nou bann move konportman, demin kapav arive, si enn dimoun ti kapav interese ek larelizion, li trouv lindisiplinn dan lakominote, li trouv bann mantalite dan lakominote, li trouv atitid bann dimoun, bann mizilman, sa kapav vinn enn baryer ki bann dimoun aret trouv Lislam zoli. Konbien bann pei finn ariv koumsa? Konbien pei, mo profit lokazion pou rakont ou dan kelke segonn enn insidan finn arive dan Lalzeri dan lezane 1986. Kot mwa, enn koleg alzerien ti pe koz avek mwa, li dir, pandan ki ti ena bann atanta kot bann inosan ti pe mor, lakominote mizilmann dan Lalzeri a set epok, zot finn gagn degou pou Lislam. Kan fer dawa avek zot, pa kapav fer dawa avek zot, bizin al fer zot konpran, donn zot lasirans ki Lislam enn bon relizion. Kouma inn ariv sa? Se ke zot pa finn kapav fer disosiasion ant aksion de bann mizilman e larelizion de Lislam. Kan zot finn trouv bann mizilman koumans touy bann mizilman, koumans touy bann inosan, touy zot zanfan, touy zot madam, zot gagn degou non pa pou sa mizilman la, pou Lislam. Alor nou isi parey. Parfwa nou bann aksion ireflesi, nou bann indisiplin kapav vinn enn baryer ki anpes bann non-mizilman trouv labote de Lislam. Alor mwa, sa ki mo kapav dir ou, se ke sa terin agrikol la, bazan lor tou sa ki nou finn koze, ou napa gagn drwa konstrir bann abitasion lor la, sof si gouvernman, li, li pe donn ou enn fleksibilite. Parski sa terin la, li propriete enn dimoun ki ena bann kondision lor la. Si gouvernman pe donn ou permision, wi, me si gouvernman pa pe donn ou permision, ou pa sipoze fer sa. Tansion ki ou aksion vinn enn baryer, vinn enn aksion ki dimoun trouv sa, ki bann mizilman pe fer bann kiksoz ki ilegal. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski enn pese kan nou boude, e sirtou pou enn sinp zafer? Boude mean pa koz avek enn dimoun. Wi, ena boukou dimoun ena sa move kalite. Ki vedir ki pou wi, pou enn non, ou pa kone kifer inn aret koz avek ou. Sa li enn kiksoz ki pa bon sa. Enn mizilman, li bizin fran. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan kelkenn ki finn komet enn fot, alor bann dimoun ti pe rapel zot, alor, ki'nn ariv twa? Ki problem? Ena mem enn sahabi ti pe fer salat, e enn dimoun par deryer finn kas salat, finn ale. Toutswit li finn zwenn li, dir li, "Anafaqta ya fulan, eski to enn mounafik? Kifer to pa finn fer salat avek mwa?" Tou kiksoz regle avek fransiz. Sa atitid, mo pa kone kifer inn koz ar mwa, mo pa pou koz avek li. Mo fer li salam, inn aret fer mwa salam. Finalman, mo poz mwa lakestion, ki mo'nn fer li? Sa, se pa bann atitid enn mizilman, sa. Nou bizin fran. Alor donk, kan nou fran, pa pou ena boude. Ou'nn fer enn erer anver mwa, mo dir, ou kone, ou'nn fer enn erer, ou'nn mal koze avek mwa. Oubien ou'nn koz enn koze, finn fer mwa gagn onte. Oubien ou finn ofans mwa dan ou aksion. Be, si li vre, dimoun la demann ou eskiz. E lavi rekontigne, ou eskiz li. Me koumsa, viv dan bann kiksoz koumsa, li pa enn bon kiksoz. Me parfwa arive, me selman nou res touzour imin. Parfwa arive vreman nou kapav inn komet bann erer, ki nou finn koz prezidis, oubien nou finn fer ditor enn dimoun, li'nn afekte par sela, oubien dimoun finn fer nou ditor. Definitivman, nou afekte par sela. Lislam finn donn nou 3 zour. 3 zour pou kapav asimil sa ki'nn ariv nou, pou kapav zer nou problem, pou kapav les sa koler la disipe pandan 3 zour. Me odesi 3 zour, nou napa gagn drwa. Ninport ki problem ant mizilman bizin fini rezoud dan le dele de 3 zour. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا يحل لمسلم, enn mizilman pa gagn drwa, أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام، ثلاثة ليال. Enn mizilman, li pa gagn drwa, dir, aret koz avek so, vedir kas relasion avek so frer plis ki 3 zour. يلتقيان, finalman, zot zwenn, فيعرض هذا, sannla li tourn so ledo avek lot la, ويعرض هذا, e lot la tourn so ledo avek sannla. وخيرهما الذي يبدأ بالسلام, e meyer ant le de, selwi ki fer salam an premie. Savedir, an islam, ninport ki gravite erer, nou bizin konn zer li, e nou ena enn dele de 3 zour pou kapav trouv enn solision. Odesi de sa 3 zour la, sa li vinn enn pese, enn ofans dan lislam. Kestion swivan. Ena enn garson inn kontan enn tifi e li finn fer namaz istikhara trwa fwa, e toule trwa fwa li finn fer move rev. Ki ou konsey dan sa ka la? Eski li bizin renonse? Alor, li depann. Toudabor, lakestion de rev pandan istikhara, li pa enn kondision sa. Istikhara, ena boukou dimoun pa konpran kouma fer sa. Si ou finn pran desizion pou swazir, ou gagn anbigite, eski mo al delavan ek sa tifi la ou fer istikhara? Istikhara, kan ou fer, ou pa atann rev. Ou get enn kout, eski li pe vinn fasil pou ou realiz sa kiksoz la. Kan ou gagn fasilite pou realiz sa proze la, vedir Allah inn aksepte. Kan ou pe trouv bann baryer vinn dan ou semin, vedir Allah pa pe dakor. Ou kapav osi reve, me li pa enn kondision. Si dan ou ka ou'nn fer istikhara kouma bizin, ou pe trouve ou pe fer bann rev ki pe negatif, ki vedir ki ou bizin res lwin avek sela. Ou bizin res lwin avek sela. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Mwa, mo enn haji, mo travay enn plas kot pa pe gagn drwa kit labarb. Mo kone ki nou bizin gard nou labarb. Mo'nn fer boukou letan servis dan mo travay. Fransman dir, mo pa kapav rod kit sa travay la akoz mo lump sum. Aster mo pe aprann boukou kiksoz konsernan larelizion, ki mo bizin fer, Sheikh? Donk, dan ou ka, zordi ou finn pran konsians, parski dimoun pa gagn gidans depi li pran nesans, ena dimoun apre ki li pran konsians. Alor, ou pa finn fer sa par expre. Alor, donk, ou dan ka koumsi pe inpoz lor ou pou raz ou labarb. Alor, dan ou ka, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn ou, parski ou finn montre enn regre. Si ou ti kapav sanz travay, ou gagn sanz travay, me selman ou kone dan kontex ki nou pe viv, li pa fasil. Avek enn, nou pa kapav sinplis. Nou dir enn dimoun kit so travay, apre lerla, li atann enn lot travay. Apre demin, nou pa pou kapav ed li. Alor donk, dan ou ka, ou pran pasians, inshallah, Allah konn ou lintansion, di moman ki ena enn remor dan ou leker, Allah li pou pardonn ou, inshallah. Allah li pou pardonn ou. Si ou gagn meyer travay, avek plis de oportinite, plis stabilite, alhamdulillah, si ou fer sa, se enn gran jihad, me selman, ou pa al avantire, ou pa kit ou travay koumsa mem, lerla ou dir, "Non, be, inshallah, mo pou gagn lot travay." Non. Res dan ou travay, fer dwa avek Allah, trouv enn solision pou ou, e sinon, ou remor, li sifi pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah li fer pitie lor ou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski an drwa tir foto imin oubien zanimo? Tir foto pena okenn problem, parski dan hadis finn mansionn desine. Al-musawwirun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ashaddu an-nas yawm al-qiyamati adhaban yawm al-qiyamah al-musawwirun." Dimoun ki pou pli gagn pese zour qiyama, se selwi ki desine, desinn bann foto. E isi bann foto, li pe dir bann foto ki ena lavi, pa gagn drwa. Me fotografi, se refle. Savedir, sa laparey la finn kaptir le refle de sa limaz, vedir de sa lekor. Alor donk, fotografi, li pa desine. Savedir, gagn drwa tir foto dimoun, gagn drwa tir foto zanimo, pena okenn problem. Me eski ki nou fer apre sa, avek sa foto la apre sela? Si nou pe gard sa dan, a tit informasion pou nou montre dimoun, pou nou kapav edik dimoun, par exanp, ou enn profeser, oubien ou finn al fer hajj, ou anvi fer dimoun kone ki bann plas ou'nn ale, oubien ou'nn al dan enn pei etranze, ou anvi tir bann foto, pena okenn problem. Me li bizin tanporer. Ou pe gard sa foto la tanporerman. Me si enn dimoun li pe tir foto pou li gard souvenir, so mama, apre so lamor, li pou get li, oubien so foto so maryaz, demin kan li mor, so bann zanfan pou trouve sa, li totalman defandi, parski rezon ki ou pe gard sa, se souvenir. E gard enn foto enn dimoun, oubien enn dimoun, oubien enn kreatir ki vivan, ou gard so foto kom souvenir, li kondanab, parski se atraver sela ki shirk ki finn arive dan, vedir dan listwar imenn. Alor donk, gard foto pou souvenir, pa gagn drwa. Gard foto pou lezot kiksoz, tanporerman, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski Lislam permet enn dimoun fer nika ek enn madam plizier fwa, et cetera? Setadir, si enn kopin e enn kopinn finn fer nika avan ki zot namaz preskri ofisielman, zis pou pa tom dan zina, pou pa tom dan ladilter, eski li permisib? De lapar de nou frer Mohammad Modar Bakas. Nou napa gagn drwa fer de maryaz. De nika pa gagn drwa. Parski si enn dimoun fer de nika, li pou soulev enn kestion. Sa deziem nika la, eski li valid oubien premie la ki valid? Si deziem la valid, ki vedir premie la ti invalid. Si premie la ti invalid, vedir dan sa bann moman ki zot finn res ansam la, zot finn res dan zina. Ou trouv inplikasion enn deziem nika? Alor donk, sa li tre, tre grav. Donk, ki nou bizin fer? Parfwa bann dimoun, zot pena swa aksepte fer enn ti maryaz, apre pou fer enn gran maryaz. Lerla sa ki bizin fer, fer enn nika ofisiel ant de, trwa dimoun, de temwin, papa tifi donn so konsantman, doulha aksepte, enn de, trwa dimoun. Lerla fini fer enn nika, vedir ofisiel. Me selman dan enn fason diskret. Lerla, demin, fer enn ofisializ sa nika la. Lerla kapav fer li dan masjid, imam asize, avek doulha, avek tou bann temwin, tou zot asize. Imam bizin dir, "Ozordi nou pe ofisializ sa nika ki nou ti fer tel dat." Sa pena problem. Me selman li pa vinn dir, "Ozordi nou pe fer nika entel, o entel, eski ou pe dakor pou marye avek tel tifi?" Sa pa gagn drwa. Savedir ofisializ nika, wi, me fer deziem nika pa gagn drwa. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li permisib fer social distancing dan masjid an jamaat? Diverzans ant bann oulama lor sa size. Diverzans ant bann oulama, parski ozordi, sa sitiasion ki nou pe viv, se enn sitiasion inik ki pa finn arive oparavan. Enn pandemi o nivo internasional, o nivo mondial, dan sa dimansion la pa finn arive, alor sakenn finn ena enn lopinion, parski sa viris la, li telman kontaziez, alor sakenn finn ena enn solision, alor li diverzans bann oulama, nou pa, kan ena diverzans dan kiksoz ki li pa baz lor bann prev, alor nou bizin enn souples. Selwi ki'nn trouve ki bizin fer social distancing, ou pa gagn drwa dir li li pe fer erer. Selwi ki dir bizin pa fer distancing dan swalat, pena okenn problem. Me selman dan bann masjid ki pa pe fer social distancing, la, li pou al a lankont de sa bann, vedir bann rekomandasion de bann exper, vedir medikal. E donk, li bizin bann mousalli la bizin pran zot prekosion selman. Bizin pran zot prekosion. Selwi ki anvi fer social distancing, li fer, me selman, pe inport dan ki sirkonstans, bann mousalli, kan pe vinn masjid, bizin pran zot prekosion. Alor, donk, meyer fer social distancing, me li, teknikman parlan, dan Lislam, si enn dimoun pa pe fer social distancing, pena okenn problem. Me res enn fe, se ke, ki nou pozision vizavi lalwa. Alor donk, si nou pozision vizavi lalwa vedir ki si sa li konsidere kouma enn ofans, alor petet nou bizin evit li, me selman, kouma nou trouve, social distancing, li pa pratik dan okenn plas pa pe fer. Kapav pe dir fer social distancing, ou trouve kan bann dimoun pe al pran zot zanfan lekol, kan ena lamor, Premie Minis so papa ti mor, ou trouve pa ti ena social distancing, savedir sa se enn kiksoz, se ke personn pa pe respekte, alor ou pa pou kapav inpoz sa lor bann masjid. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn lindistri dizef, si li roule par mizilman, eski gagn drwa pran bann ti pousin ki mal, ki pa kapav prodwir dizef, touy li ar gaz oubien grind li vivan, parey kouma bann lezot konpagni fer, vedir kan prodwir dizef? Alor, kestion ki bizin poze an premie, ki pou fer avek sa bann ti pousin la? Selwi ki pe poz sa kestion la, oubien ninport kisannla ki pe trouv sa, pa gagn drwa touy sa bann ti pousin la. Ki bizin fer? La, nou pa pe koz sink pousin, 10 pousin, nou pe koz par milion. Imazinn ou dan enn pei kot ena 100 milion, 200 milion abitan, sa lizinn la, li prodwir o kotidien 200 000 a 300 000 pousin. Ladan, 100 000 li mal. Ti pousin mal. Ki nou fer avek sa 100 000 la? Ki solision? Selwi ki ena enn lot solision, ti pou zoli, ti pou bon, ki zot fer konn zot solision. Me si pena solision, ki nou fer la la? Alor, swa ki ou donn dimoun kado, si dimoun interese, aster ki dimoun toulezour pou pran 100 000 ti pousin? Komie dimoun pou vinn prodikter pousin? Savedir, le problem se dan lapratik, ki pou fer avek sela? Alor, petet meyer solision, se ke fer li vinn enn prodwi ki konsome. Vedir, grind li e pou donn zanimo manze kom enn prodwi pou konsome, oubien si imin kapav manz sa, si ena kiksoz ki kapav fer pou konsome, pena problem. Me zet li, touy li e zet li, sa li kondanab. Touy sa bann ti pousin e zete, sa li kondanab. Allahu a'lam, Allah konn plis. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.